I dedicated all my life till my death. As I said, try to make a little contribution as much as I can to bring more inner peace to enter seven billion human beings. That, you see, we have to work. so then change start from individual so then on that sort of belief you see one individual's effort will not change world but we must start from where from individual that's i believe that that my belief so each of us part of seven million being, clear goal happy humanity peaceful humanity ultimately compassionate humanity uh, through awareness through education so then firstly we individual we should uh, practice these things then make example to other then more and more people uh you see, share your experience from one person at least their family members their friends ten ten people each and people share with their friends that means 100 people 100 people same way 1000 people and 10000 100000 million 100 million that's the way this change we have to work some change everybody you see in dharm uh, haso the, in dharm haso live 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 oh everywhere we say peace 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 not much thinking what's this trial of peace anger and self centered attitude now how can deal that nobody thinking not much not much thinking this side so firstly In order to achieve uh, compassionate humanity, uh, each of us have some sort of possibility to make some contribution.